Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq pyeuf-eu garkawv aerlar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer aer-euq gar nae-euq, naqba tiq kawv nar-aq, saflar-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer aer-euq ma. Aernar nymq-mr pov nar, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer aer gar nae naqba nyiq kawv tiqkawv jav-eu mae. Naqba nyiq kawv tiqkawv shiqshaq jir-anr ghawrmawr khawf kakhof-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq ma. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr khawf kakhof-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqdeuq pav nav-euq daefzir lafkhoer-aq, naef sanqpaq khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer nae maqbuq-ir nyani shaqluf-eu mae. Tiqdeuq pav nav-euq daefzir lafkhoer-aq, noeqshaq-eu, nuima paer-eu, khanqlanr-eu, myavbir dov-eu jeq-anr nae maqbuq-ir nya. Tiqdeuq pav nav-euq daefzir lafkhoer-aq, shiqshaq jir ghawrmawr pawjir jaq irshaq shaq-eu jeq-anr nae, noeqtmq duq maqjav-eu jeq-anr nae maqbuq-ir nya. Tiqdeuq pav nav-aq, zapir zamar jirbaq zahawq heudeuq nae paftawf taq-euq mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr aqdui khaq mawrdo heu, heudeuq-eu lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq-eu lafkhoer lafov daqluf-eu mae. Heugar heu nar-aq, aqjeq-eu keuka nga nar, naef saqdaq-eu keuka pyeuf mae. Naef saqdaq-eu keuka pyeuf-awr aqdui ha-anr khaeqluf khavluf-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, noeqshaq khanqlanr-eu jeq, heudeuq dawqtawvluf naef saqdaq-eu keuka pyeuf mae. Aqdui ha-anr shiqshaq jir-euq ghawrmawr paw Miqyaer-euq zaqdeuq-anr taef maqngeur, yawqghaq navluf-awr ni heudeuq jav-eu mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Saflar-anr taef maqngeur, nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr khawf kakhof-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ha-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr kakhof nya-eu jav-eu-aq, narhaq mawfnya. Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer yagaq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr khawf kakhof nya-eu mae laer yagaq-eu-aq, iqnan ngar nawq-anr narhaq mawfnya. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali nae bi kakhof ni gharduq jawrduq bif maqlor. Tiqpav aqnav deuq-aq, narlar gawrlar ngae aqgar ir-eu nga nar, nyirpaq jawrgar ir-eu mae. Tiqpav aqnav deuq-aq, narlar gawrlar ngae Miqyaer-anr jeqhuq noeqmawr mae laf nar maqngeur-a. Lovbav-anr maeqter ir-eu mae. Lovbav-anr maqza ir-a laer ngar aermawf maqngeur. Tiqpav aqnav deuq-aq, shaqzanq myavbir dov jeq keuvle ngae aqgar ir-eu nga nar, jirbaq jav mir ir-eu mae. Jirbaq jav mir ir-eu mae. Jirbaq dawr-eu mae. Tiqpav aqnav deuq-aq, nuima tsawv-eu mirnae yapir dawr-eu mae, zaqmar dawr-eu mae. Tiqpav aqnav deuq-aq, nuima tsawv-eu mirnae jirbaq dawr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nuima tsawv-eu jeq heu naef saqdaq-eu keuka aqdui ha-anr zmq-anr nae guirdeuv lar-eu mae. Jarlif tiqdeuv-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Haeqgar, Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 38 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 38 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Guiqlanq dawq khoer-aq, Naqzaqlaer puyaq Yeqsur-euq garkawv mae. Miqyaer aqyawf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqaer, baoq maqaer saevdav naeq-euq mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf doe doe-aer can ngae, aqcawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awr, naef sanqpaq khaeq-eu khav-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr Yeqsur Kali-euq garkawv aer-eu mae. Yeqsur Kali-euq garkawv aer-eu mae. Naef-eu sanqpaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr nae bibuq ir-euq mae. Paftawf taq-eu jeq-anr puirnaeq-euq mae. Tiqpav nav deuq-aq zarpir nae bi paftawf-euq mae. Tiqpav nav deuq-aq zaqmar nae bi paftawf-euq mae. Tiqpav nav deuq-aq jirbaq nae bi paftawf-eu mae. Maqbuq ir nya. Tiqpav nav deuq-aq nar-eu gawr-eu jeq nae paftawf taq-awr, maqteuv laer maqteuv puir nyani shaqluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aernaeq mawfnya. Sanqpaq Yeqsur Kali heudeuq dawqtawvluf-anr puirnaeq nya mae de. Nawr aqyawf-anr jan-awq, aqyawf-anr ghoe-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, kakhof nya-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr aqjeq-anr nae yadaq luf le. Aqjeq-anr nae yatanq puq luf le. Aqjeq-anr nae bi uvlanr taq-awr nae shaqluf le. Nuima tsawv-eu jeq-a laq, zaqhawq-a laq, zarpir-a laq, jirbaq-a laq, aqjeq-a maqdeuv caev nya-a laq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nawq-anr kakhof taef-a. Aqyawf-anr jawrduq bif-awq. Nawr zaqmar dawrgar nae buq ir nya taef-a. Nawr zaqhawq jirbaq dawrgar nae buq ir nya taef-a. Paq-iq daq gar nae buq ir nya taef-a. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur-aq nawq-euq shiqshaq jir-eu ghawrmawr khawf kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Khoermirnae, naef-eu sanqpaq khaer khav tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu mae. Puirnaeq-euq mae. Bi taqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha daefzir lafkhoer de, aqjeq mirnae ghawqmya pov nar-eu gawr-eu jeq nae bi paftawf taq-euq nga. Aqjeq mirnae ghawqmya pov paq-aer daq-eu jeq nae paftawf-eu nga. Aqjeq mirnae ghawqmya pov nuima cawv-eu jeq nae paftawf-eu nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha maqsiq nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali yawkhav maqsiq duq nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq la laer maqsiq duq nya-eu mirnae bi paftawf taq-eu mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nawq-euq shiqshaq jir ghawrmawr khawf, naef-eu sanqpaq haeq-eu khav-eu lafkhoer nae kakhof-eu mae. Khoermirnae, siqnya lar-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqduq nya lar-euq mae. Ngar iqnan maeqluf-eu ma, Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq la laer. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ngaq-euq mawrdo ghae, ngar khawfni, arlawq, ngar khawfni-euq cawtser-eu ma. Ngaeq-aer cawtser nar ngaeq-aer siqduq lar-eu mae. Ngaeq-aer narhaq nar ngaeq-aer siqduq lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur heughaq aqsur ghaq la laer. Or, heulof ghae ghaq law hawr ngaq. Or, heulof-aer cawba nya ghaq law hawr ngaq. Siqlar-eu mae. Cawtser Jarlif gui narhaq siqlar-eu mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aqjeq laer, naef-eu sanqpaq haeq-eu khav-eu lafkhoer nae bi taqler-aq jeq. Naef-eu sanqpaq keuka aqjeq-aq, nuima cawv-eu jeq, noeq maqdov-eu jeq, shaqyanq-eu jeq, ciqpi laf-eu mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer yapir nae paftawf lar-eu mae, zafma nae paftawf lar-eu mae, paq-aer daq-eu jeq nae paftawf lar-eu mae, jirbaq nae paftawf lar-eu mae, nuima cawv-eu jeq nae noeqshaq khanqlar jeq nar-eu gawr-eu jeq nae paftawf lar-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali heudeuq dawqtawvluf-anr puirnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq nawq khoertav keuvle-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, naef sanqpaq haeq-eu khav-eu tsawrhaq-anr Yeqsur Kali aqjeq aqjeq laer bi taqler-euq mae. Heu aqdui ha lafkhoer pyeuflar-eu heu aqjeq pyeuflar-eu nga nar, tiqpov aqnav Miqyaer aqdui ha-anr lawqhaw-eu jeq khawf pyeuf mae. Shaqyanq-eu jeq, nuima cawv-eu jeq heu, noeqshaq khanqlar-eu jeq heu, aqdui ha nuijan arnavni yoeq-awr aqyawf-anr arnavni gaq-eu nga laer, arnavni or coer-eu nga laer. Aerkhawfni tiqpov aqnav naef-eu saqdaq ghae aqdui ha-anr ghae lawqhaw lar-eu mae. Miqyaer-anr nuima maqtaq coer ni bipyeuf-ir gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqbi janr ni bipyeuf-ir gharduq, Miqyaer-anr nae bi ghawq-ir-eu gharduq dawqhaw lar-eu mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha maqbuq-ir nya-eu jeq-anr baenae bibuq-ir ni gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali janrnya mae. Yeqsur-anr guiqlanq shar-awq. Nawr maqbuq-ir nya aqjeq nya. Yeqsur-or, ngaq-anr puirnaeq laf-awq. Yeqsur-or, ngaq-anr kakhof laf-awq. Shar-awq, sar nar ya taef-a. Yeqsur Kali aqjeq-a laer shar-awq, sar nar ya taef-a. Khoermirnae, iqnan ngar nawq-anr Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Nawq-euq saflar ghawrmawr taef-aer maqngeur, nawq-euq shiqshaq jir paw dzerdzaq-anr khawf aqyawf kakhof-euq mae laer aernaeq mawf nya. Khoermirnae, ghaq ba-eu jeq jav-eu nar Yeqsur-anr sar. Ghaq ba-eu jeq jav nar Yeqsur-anr dzawrnaeq. Nuima tsawv jeq jav khawf Yeqsur-anr dzawrnaeq. Nar-eu gawr-eu jeq jav khawf Yeqsur-anr dzawrnaeq-awq. Nawq-eu gharduq kakhof nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Naef sanqpaq nae paftawf taq-eu jeq-anr puirnaeq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Nar khoermirnae, heugar heu hmq-anr haw-awr, heugar ghaq bif-eu gar, heugar ghaq gaq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf gharduq gardanr tsoeq mae laer ngar noeqtmq-awr nae ghaq bif luf-awr aerluf-eu ma. Khoermirnae, gaq-eu aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-a. Nawq-euq saflar-anr khawf kakhof-awr, nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr khawfni kakhof naeq mae. Nawr jan, Miqyaer-anr jawrduq bif-awq. Jirbaq-anr jawrduq taqbif. Nuima cawv-eu jeq-anr jawrduq taqbif. Nuisar maqov jeq-anr jawrduq taqbif. Nar-eu gawr-eu jeq-anr jawrduq taqbif. Nawq-eu daefzir lafkhoer Yeqsur-anr jawrduq bif-awq. Nawq-anr kakhof naeqlaf taef-a. Ngeurmae, aqdui ha lafkhoer shaqyanq nargawr jav taef-a. Shiqshaq jir ghawrmawr heu lafkhoer jawrluf nya. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur, tiqhaeq taef mae laer nawr jan-awr nae shar-awq. Shar nar ya taef-a. Tiqhaeq taef mae, Yeqsur ngaq-anr puirnaeq laf mae laer jan-awr nae nawr dawq bif-awr tae-awq. Yeqsur Kali, nawr nar-eu gawr-eu jeq-anr, nuima cawv-eu jeq-anr, noeqshaq hawlanr-eu jeq-anr, ghaq baq-eu jeq-anr dawq bif-ir nae tae-awq. Yeqsur nawq-anr kakhof taef-a. Nawq-anr kakhof taef-a. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqmeq.